Wie schaut denn aus? Wie en Bubbenhaus? Er? Er, der Zombie? Der Pastor, schau mal. Mehr tot als lebendig. Ja, wer kommt da her? Der Xander. Ebenfalls der Horter. Der Quicknick. Was kann der mache? Zammenrammen. Wenn er schon daham is. Los hier. Da drin kann er schlafen. Die Alchemie, die könnt er eigentlich, weiß nicht, möcht ich die verbessern. Da, wir müssen den wieder do schicken. Er is immer noch im Theater, gell? So, sie bastelt da rum. Wie schaut denn aus, haben die Brotzeit für mich? Getränk des Bösen trinken. Los hier. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Wer meckert? Und da haben wir, was haben wir da? Ein Apfelbaum, schön. Die hängen da rum. Und die pfeift sich jetzt. Heißer Apfelwein. Den nehmen wir. So, jetzt da drüben, gell? Der Quicknick, pass auf. Ja, treiben den Sushi. Die specken da rum. Die Krudel und der Finkel. Die fühlen sich an wie die größten Dorfdeppen. Nebni. Rosa. Ja, Finkel, geh mal her da. Kundschaft. Wino, Zeb Dupamdi, Shivwa Kazdua, Imdazwinde. Glorgle, Borigog. Ja, so, ha. Bienenwachs. Die Phiole der Erleuchtung. Um Fähigkeiten zu verbessern. Dann nimm ich mal. Wie schaut denn aus? Nee, Mann. Ach so, geht nicht mehr. Ein Heilelixier. Die Gartenarbeit, Jungbrunnen. Ja gut. Mehr hat er nicht. Die Phiole der Freude. Dann mal basteln. Weg das. So, Alois, wie schaut denn aus? Er hat Level 2 erreicht. So, mal schön, was treiben Sie? Wird den Schneemann zusammengehaut. So, die schickt mir duschen und aufs Klo gehen und dann kann die weiterschreiben. So, meine wird die Biere nie fertig. Eine Kissenschlacht mit Günter Grusel. Nee, Mann, mag ich nicht. Eine Vampirin werden. Ja, das auch noch. Mit Günter abhängen. Nein. Ja, die kennt jetzt. Was haben wir da? Pilzomelett. Ruben Nurtzel. Ja, der kennt ja eigentlich. Warte mal. Den schick ich um. Ins Fitnessstudio. Der kennt doch was gehen. Die Tuesday, was möcht die? In Verabredung. Mama. Aber sie muss vorbeikommen. Ich komm nicht. Ja, warte mal. Hier da. Der Junge ist ja schon immer Mafiosi. Ja, wo ist denn er? Ich glaub, ein bissel verkehrt abbogen. So, was hammer do? Eine Fee. Der Id natürlich. Der muss e Fee sei. Die Morgana Wolf, die kreiht do aa rum. Der Luke, wo is denn der? Do draust, in der Wildnis? Der Jupp 45. Der starrt immer noch die Blumme an. Ja, Mann, schau in die Sterne. Vielleicht findt er was. Herr Quicknick, net meckern. Duschen geh. Scheiße, er is miad. Ein Hufeisenfeld, den konnt er vergessen. Für den Krampf hammer kaa Zeit. Hey, du hier, was is jetzt? Der Alois war in der Kunstgalerie. Tatsächlich. Ach so, schön. Na, Lotterie gewunne. So, die macht mir jetzt. Wobei, ich mach Brotzeit. Er flennt da hinten, gell? Etwas im Wert von 1000 Simoleons kaufen. 1000. Die Kohle hätt ma, gell? Kontakt zu Werwolf knüpfen, ja, das net. Werwölfe brauchen ma net. Ja, schau mal, kommt her, ja. Sie frisst wie die größte Sau, gell? Wie meistens. Alois, antreten. Weiter trainieren. Dann kann ma nämlich die Fähigkeit perfektionieren. Sie schreibt weiter. Lob ich mir. Und sie meckert auch schön. Am liebsten tät ich den ganzen Tisch zusammenhauen. Den können wir tratschen. Wir können den Deppen aber nicht heiraten, gell? Na gut, genig. Soblugar. In einem Restaurant essen. Das is ja. Fleekto Pajdawa, de Flubla, Sandy Deep, Wish to Pala, Flakdar. Ein Bücherregal. Könnt ma uns eigentlich zulegn, oder? Un vielleicht den alten Schinken auswerfen. Da steht wieder mal der böse Herr Zwerg rum. Wart einmal. Hallo, halt di fest. Gibt's ein Geschenk. Von Quicknick. Hast Zeit? Schon, oder? Geht schon. Vielleicht können wir damit die ganze Sache beschleunigen. Gabuda? Oh. Ja. Dosawani? Brehout. Mag er gar nicht. Scheiße, dieses Hirn. Nashi! Oh, ja, Malat! Oh Gott, die streiten schon wieder. Scheiße, hört das auf? Nicht, dass es noch Tote gibt. Wow. Ushi, Maki. Mach ein Nickerchen. So. Ja, beim Schlafen. Hätt ich gemeint, das passiert gleich. So, der schaut immer noch raus, geht der Blechkiwi. Geh mal rein, du. Wobei, den schick ich jetzt da rein. Dann ist er beschäftigt. Briddel. Telefon. Wie schaut denn aus? Die Liane. Ja, die hat Nerven. Um 1 in der Nacht.